Къамел деш ю Маршо радио. Нохчийчоьнан, Дагестанан дозанехь иккхинчу могӀарерчу кхочуш ца кхетаро доккха дов даккха дитина. ХӀун пиар-гӀалаташ довлийтина схьахетарехь дуьххьара бакъ хиллачу кадыровхоша? Жима хиллачу историх лаьцна. Мангал-беттан 10-чохь кегийрхойн тобано йохийра Дагестанерчу ГӀизларан, Нохчийчуьрчу Шелковской кӀоштан дозанехь йолу некъан билгало. И территори хьалха Нохчийчоьнан дакъа хиллехь, билгало яцара цигахь. Амма иза дӀахӀоттийча, меттигерчу кегийрхошна тарделира лулахо шен бахам шорбеш ву. Цу кепара жигархоша реакци йира де хьалха социал машанашкахь яьржина видеона. Цу тӀехь цхьа стаг вара ГӀизларан араволучехь Чеченская Республика, Шелковской район билгало гойтуш. Цунна хетарехь, ГӀизларан территориех Нохчийчоьнан территори хилар тоьшалла долу. Хеталур дара, аттар кхетор конфликт ма-дарра аьлча яцара, амма Нохчийчуьра Ӏедалан векалш масийтта шеконан гӀулч яьккхира. Цкъа делахь, кхеташ дац Нохчийчоьнан парламентан спикер Даудов Мухьаммад хӀунда ца веанера Дагестане ши куьг ластийна тӀеман гӀарол доцуш. Интернет юкъахула яьржира ГӀизлар-гӀала йогӀучу камуфляж йолчу машинах лаьттачу ковре бист ца хуьлуш хьоьжуш гаишникаш болуш яьккхина видео. Меттигерчу бахархошна гира иза ницкъ гайтар санна. ШолгӀа делахь, дагестанхой эргӀадбахийтинарг дара Даудовс ГӀизларан кӀоштан куьйгалхочуьнца Погорелов Александрца къамел муха дира бохург. Цо гулбеллачарна хьалха чехира лулара субъектан Ӏедалхо, субординаци йоцуш. Кхузахьара бардак Нохчийн Республикан, Дагестанан юкъахь хуьлуш ю ГӀизларан гӀалин администраци бахьана долуш. КхоалгӀа, тидам ца беш ца дисира Даудовс хенара дагестанхочуьнца цуьнга «ты» бохуш дина къамел. Политико дош делира дӀаяьхна билгалонаш оцу меттехь юха дӀахӀиттор хиларх лаьцна. Ахь и сан докъа тӀехула бен йоккхур яц и билгало дӀа, элира цо. Вукхо шега аьлларг юхатуьйхира. Укъ дӀадоккхур ду, хьан дакъа а дӀадоккхур ду аьлла. Потом поставим. Ты это снимешь? Да. Через мой труп. Через мой труп, твой труп тоже снимем, мы его снимем. Давай. Цу багалеран дакъа шуьйра даьржира социал машанашкахь. Мангал-беттан 11-чу дийнахь къовсам дехьабелира интернете. Даудовс онлайн-эфир йира Инстаграмехь. Иза дӀайоьдучу цо блогаш хӀиттийра шен реза боцучу дагестанхошна. Уьш бала болуш олу десса къамелаш дукха деш болу хабарчаш бу бохуш вара иза. Ткъа вежарий болчу герзаца хӀунда веара аьлла шега хаттар дича, доцца жоп делира. Иштта лиира-кх суна. ДоьалгӀа, дуьххьара хилла йоцу конфликт лагӀлуш ю аьлла хетачу хенахь цӀе марсаяьккхира ша Кадыров Рамзана. Цунна гучудаларехь халахетийтинарш яра социал машанашкара комментареш. Дагестанхошка шен кхайкхам цо болийра могушаллин тӀера, аьлчи халкъан доттагӀаллин тӀера, ткъа дӀаберзийра шен стандартан кхерамашца. Оха дерриг а доьшу, дийна тоба йоцу тӀехь болх беш. Тхан Ӏадаташ а ду, ламасташ а цхьаммо юкъара дӀадаьхна дац. Цундела ларлуш дийца шаьш дуьйцург. Шайн пӀелгашна дола де. Иза ца дахь, оха пӀелгаш тӀера дохур ду, кегдийр ду. Мотт озийна схьабоккхур бу. ДӀахаалаш, цхьа а питанан комментарий, видео, публикаци юьтур яц. Со шуна дика вевза, айса аьллачух жоп луш безам хилар Ӏедал ду сан. И бахьана долуш либерал пресса къерза йолаелира Кадыровс кхерам тесна Дагестанерчу комментаторшна пӀелгаш кегдийр ду аьлла цӀераш йолуш хаамашца. Вуьйш воцчу стага Шелковской кӀоштахь тӀе КамАЗ тоьхна шолгӀа некъан билгало йохийча, Даудовс видео дӀаязйира. Кадыровниг санна дика йолаелла йолу, аннех летар товш ца хилар, вежараллех питанаш тийсар дита дезаш хиларх лаьцна. Амма чаккхенехь иза релаш тӀера велира, некъан билгало йохийначу шоферна тӀе а воьрзуш. Хьо стаг вац. Хьо стаг хила мега, амма зударийн тайпана. Хьан тайпанехь а ца хилла боьрша нах. Я хьо кхуза веана кхин цкъа билгало дӀаяккха гӀертар ву, я хьайн миксерна тӀехь цуьнан яй чохь хьийзаш дӀагӀур ву хьайн цӀа. Цо а питана тесира шайн критикаш цемент яй чохь хьийзочу вон кадыровхойх лаьцна дуккха а публикацеш гучуевлира. Цу дерриг дагардинчух жамӀ дан догӀу: я Нохчийн Республикан куьйгалхой леррина дов марсадаккха гӀерта, я цара ла ца дугӀу, аьллачун юкъара шен авторна дуьхьал ерзо мегаш йолу цитата схьаяккха аьтто болуш елахь, иза вон цитата хилар хууш болу шайн пиархошка. Ткъа Оьрсийчоьнан низамашца къастор ду оха боху фразанаш санна болу кхерамзаллин гӀайбанаш цхьаммо а тидаме ца оьцу. Кадыровхошна пайдехь ца дирзира Нохчийчоь кхин а цхьа кийсак шена схьаяккха гӀерташ хиларх лаьцна роликаш вовшахтийса бевлчу Москвахарчу блогерша озабезаме яздинарг. Цул хьалха ГӀалгӀайчоьнера дӀаяьккхира, хӀинца Дагестанера агӀо ю, дӀахьедира, нохчаша ГӀизларан дакъа схьадаьккхина аьлла, хӀунда делахь а тешна волу видеоблогеро Иванов Дмитрийс. Даудовс хенара дагестанхочо вовшийн багале яр гайтина Ивановс жамӀ дира. ХӀорш ю бакъалла Дагестанан, Нохчийчоьнан юкъаметтигаш. Шинарин дийнахь 3 сахьт 15 минот яьллачу хенахь цу видеога хьаьжира 490 эзар стаг. Кадыровн кхерамашна мах хадийра оппозицин политико Навальный Алексейс. Цо ша цецваьлла хилар хаийтира. Цхьаллин Оьрсийчоьнан лидерх цхьаъ волчу губернаторо ерриг инструкцешна муьтӀахь хила везачу Ӏедалан даржхочо аша суна Инстаграмехь цӀераш тахкахь, ас шун мотт схьабоккхур бу бахарна. Берш бист ца хуьлуш Ӏаш бу, цхьа а хӀума хуьлуш дац, куьйгаш дӀасадахийтира Навальныйс. Цунна хетарехь, карарчу хенахь Нохчийчоьнан, Дагестан юкъахь деш долу дов тера ду цхьана декъана хьалхо ГӀалгӀайчохь хиллачух. Кавказ.Реалино яздина ма-хиллара, ГӀалгӀайчоьнца хӀоьттинчу хьолехь Москвахарчу, Петарбухерчу интеллигенцино гӀортор йира Магасехь дуьхьалонан акцеш дӀахьочу нахана. Церан ойланийн некъ тӀе богӀура цхьана хӀуманна. ГӀалгӀай Буьрсачу Рамзано кепа тоха хьийзош долу къам ду. Цу кепара Кадыровн нахалахь йоккху цӀе тайп-тайпана хиларна, Нохчийчоьнан куьйгалхочун критика ярна тӀебаьлла лаьцна боьзна къовсам.